Io vedo gli spiriti! No! Forse perchè della mattale qui di te Ah! Che d'altra cosa! A me si caravigli o sera E quando di colteggia niente e lume estive e zefferi sereni E quando dal nevoso aeree Tenebre lunghe e l'universo meni Sempre se indinvocata Per i segreti vede il mio corso ai mentetini Vagarmi fai con le orme pure Ma ecco e li si strugge Bello! E' preso!